May poros labot Kapampangan. Ikayo ng balang manupaya, may tauliyan bagyan kaya katamong kadondalan 54 Tagalogan video. Yakbalo nung ikitune itang post ko, itang taulita mong video, dinilit na yung Facebook. Mag-spam ko kanwa. Nakena nung nanutaga na yung gawa ko. Parami sandalyanan kong mag-spam. Kasing gawa ko itang video nga ito. Kalupa na naman yung gagawin ko karetang minu ng video. Deta yala may delete. Yakbalo. Nyapin may tauling video ngayon eh. Uling isip-isipan ko nung makanano kayang gawon. Isasabihan na kasi patse panay akong gagawin itang gawa ko nung nanuman ito. Ating kaparusan. Mika ko nung kumbagya uling may delete niya kanita yung kanakong account. Nya nga ni gawang kayo ni kakatamang video ngayon eh. Yakbalo nung nanong malyari. So sakali balo yung atsula nga kayang YouTube din kanakong video. Maka-upload lang kayang YouTube. Nya karin nyo na lang mo lawen din katugida rin eh. No sakaling madelete yung video ko. No sakaling madelete yung kanakong account. Bayo sabla, burikin pasalamatan ni Jeronimo Constantino. Yang megmunikala ka rin nga manong ginamit ko. Kaya katamang video. Wapin pala, burikin anong pasalamatan ni Rodel Carlos. Kaya para lang na message keng messenger kaya tangal do. At yung screenshot chat keng Philippine Reddit. Social media platform yan naman natay ito eh. Metong kaya ko lagyo ka rin. Imilyari pala, ini metong ka rin kaya katamong followers. AJ Meneses. Aga nakana ako, impisa sabihin tayo itang thread tungkol kay Kamano ata, kaliwan ko na eh. Dakala salamat Rodel, dakala salamat AJ ne. O sige, pag-umpisan tane, bahala ni Batman kanino nang malyari. Yung mumuna nga mano, sebe. Yung sebe, tegalugan niya. Mas manayon niya kayong Kapampangan, ing piyagnan o kaya pekyagnan. Yung kadwa, ing manong pabuya. Yung pabuya, tegalugan niya. Mas manayon niya kayong Kapampangan, ing galal o kaya ablas. Ining katlo, may itong yakaretang amanong Tagalog, amagong pisa kayong H, kaibat para maging Kapampangan niya, lako itang H. Ing amanong hangin. Ing hangin, Tagalog ya. Nya, ing Kapampangan ing katulid ng mas manayon kayong Kapampangan, lako itang H, angin. Kalupa na naman yung tutuki, ing amanong hanggang, lako tayo itang H, maging anggang niya. Yung tutuki, ing amanong buga, ing buga, Tagalogan niya. Mas manayon kayong Kapampangan, ing tsup, o kaya labol. Yung tutuki, yung amanong barya, yung balo ko yung barya, magagamit niya naman kayong Kapampangan eh. Yung balo, nung tanggap na taga ng party na yung amanong Kapampangan, dapat yung katulid ng masma na yun, yung amanong Sisilyo. Balo kung lupang batya kayong Kastila, dapat yung Sisilyo, mas tunay yata ang Kapampangan kaysa kayong barya. Yung tutuki, yung amanong lugar, arya yung taulinan eh. Patse lugar Tagalog ya, Tagalugan niya. Mas manayon niya kayong Kapampangan, nung alilan tayang L itang R. Lugal. Ne? Kalupa niya naman ng tirador ini. Tirador, Tagalog ya, Tagalugan niya. Mas manayon niya kayong Kapampangan ng tiradol. Kaya makaibalo yung ruling o ba't itang R, miyalilan niyang L, kaya ba't maging Kapampangan eh. Balo. At yung talwindili, manong agahan. Agahan, Tagalugan niya. Katulid ng mas manayon kayong Kapampangan, amusal. O kaya malyari yan namang danunan. Kasi wari, nung isang sabihin ng agahan mo yung pamamunta mo kaya bang makarakalta mo, So malyari yung danunan kanita. Dapat, tinya namang pingaliwang kabaldugan, ya piningamusal. Deta na mo, yung pamandake ako kanini, ako gawan kita sa dya akong gagawan. Nya tsunake kayo para idake yan Nya ulingi kayo sa dyan darake, ikaw yung bala. Ikaw yung namong mirake Baluin na, patsya Kapampangan tamo, may pangapampangan tamo. Dan kaya katamong anak, dan kaya katamong apo. Etala panagalugan, pangapampanganan tala. Dakala salamat, Luid Tamungan.